Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, wass akini, akka tettwalim, nxeddem un léger retard, ur nfuk ara, ur nseggem ara timacinin akken iwata. D'ailleurs, ad tettwalim d akini mazal le résultat demi-finale JSK, Wydad de Tlemcen, mercredi à 10h30. Neǧǧa kullec akka am yiḍelli. Nenna-yas ad nuɣal ass-akini ɣer kra isallen i d-nḥawes sya u sya, s lferḥ d ameqqran ara wen-ten-id-qeddmeɣ, bac ad nili di lweqt ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur nqeɛɛed ara akkit timacinin. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit isallen, ṣebṛewt-aɣ kra n ddqayeq bac ad nqeɛɛed kullec timacinin akken iwata. Tanemmirt-nwen. Tamezwarut, akka di teswiɛt akini akya tella une concurrence, une grande concurrence i nesɛa, imi tettili yiwet n temlilit n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer deg unnar n Mustapha Chaker di Blida, d yiwet n temlilit amicale, donc anda aṭas n wid ara tt-itebɛen di tiliẓri, d ɣef wayakini nenna-yas ad nawi kan l'essentiel, lexbarat n wass-akini, d acu i d-nḥawec, ladɣa ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, nniqal yella-d lehdur bac ad truḥ ad turar deg unnar n 5 juillet di Lezzayer tamaneɣt, anda ad tesdukel, ad turar la demi-finale nettat d Wydad n Tlemsan, u diɣenni ad tḥader iman-is nettat akked Coton Sport. Meɛna yeffeɣ-d tameddit-agi yiwen usali, yewwi-t-id yiwen uneɣmas yettwassnen, Samir Leɛmari, akka d-tettwalim daki di la page Facebook-ines i t-id-yewwi, waḥed n ssaɛa d nnefṣ ayagi i t-id-yewwi, yenna-d: La Ligue de football professionnel maintient JSK Wydad de Tlemcen à Tizi Ouzou, neɣ, voilà. Ṣaḥitu. Iḥemmel ad d-ifak akkagi les petites informations i d-yettak di la page Facebook-ines, lketṛa, bien sûr, le détail ad tafem dima deg uɣmis Liberté, iɣur ixeddem la page sportive, et il l'enrichit de façon formidable. Donc, d acu ara d-nini? Donc, waki d aɣbel, amek, aṭas n wid yessawalen bac la JSK ad turar di 5 juillet, axaṭer dinna ara taf iman-is, dinna imahat ara terbeḥ mebla ccedda. Malheureusement, ahat d acu i d-yeḍran. Donc, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, mazal ur tefra ara temsalt-akini. Imahat sya ar azekka ad d-ibin ṛṛay nniḍen, meɛna imi ara t-id-yawi Mass Samir Leɛmari, généralement, c'est, tella ssebba ɣef wayakini. Acuɣef? Est-ce que la domiciliation i textar la JSK? Est-ce que yella uɣbel par rapport à l'équipe nationale, par rapport à, ur neẓri ara. On s'interroge, akken qqaren, ad nẓer sya ar azekka ad d-ibin. En attendant, la JSK, ass-akini, l'heure est à la tombola. Bien sûr, imyuraren uɣalen ɣer les entraînements, meɛna ass-akini di la page Facebook n la JSK, kter lehdur yella-d ɣef la tombola n la JSK, akken teẓram ad texdem yiwet la tombola. En même temps, yeffeɣ-d wawal s wudem unṣib belli wid yebɣan ad ddun ɣer le Cameroun, ɣer la demi-finale ara yilin di Garoua, di le Cameroun, ass n 20 yunyu, yella wamek, la JSK i t-id-yennan s wudem unṣib, u texdem-as-id même une vidéo de présentation, bac wid bɣan ad d-yekkin ad rzun ar dinna. Donc, d acu kan, ilaq ad xellṣen 30 imelyan n ṣṣentim bac ad xedmen la prise en charge-nsen dinna. Donc, ma tebɣam ad d-nesɛeddi d acu i d-tenna ɣef wayakini, donc, voilà, ata le message i d-texdem la JSK, il est intégral, akka tettwalim dakini. La direction du club offre, sous condition de s'acquitter, 48 ssaɛa, tesɛam 48 ssaɛa ad txellṣem 30 melyun, anda ad txellṣem la prise en charge totale du séjour au Cameroun, hein. Donc, ur tesɛiḍ d acu ara d-taɣem, d acu ara txellṣem, ama d asensi, ama d ayen nniḍen. Donc, zemren les supporters ad déplacen ar Garoua, i la demi-finale-agi contre Coton Sport. Ɛla ḥsab akka t-id-nnan, la priorité sera accordée aux détenteurs de carte fidélité ou les tickets Tiwizi. Wid yesɛan les tickets Tiwizi neɣ sɛan les cartes de fidélité, d nutni i d ara yezwiren. U diɣenni azal n 30 kan ara win, les 30 fans qui se manifesteront en premier seront retenus. Donc, u diɣenni les supporters ara qeblen ad ddun, ilaq ad xedmen la vaccination contre la fièvre jaune, u diɣenni ad déposin une photocopie du passeport bac ad sen-id-awin akk ttawilat, donc, voilà. D asali i d-yeffɣen ass-akini s wudem unṣib, s ttawil n la page Facebook la JSK, wid bɣan ad iruḥ ar Lkamerun, imahat ad ilin la wid yesɛan tadrimt, zemren ad xellṣen, ad ruḥen, ad ḥeḍren, u ad supportin la JSK, mebla ccek, imahat ad sen-semḥen ad ḥeḍren timlilit dinna. Donc, sɛan jusqu'à 30 personnes, plus la délégation n la JSK, ur neẓra acḥal ara iruḥen. Voilà d acu i d-yeffɣen ass-akini. Yeffeɣ-d diɣenni ass-akini ɣef le ticket-nni Tagmat. Tagmat, wagi, c'est un communiqué nniḍen i d-yeffɣen sɣur la JSK. Akka tettwalim dakini, le communiqué-akini, diɣenni, anda d-iqqar la direction du club ad txebber les supporters belli ad ilin les points de vente n les tickets Tagmat di tmurt n Leqbayel merra, même di lwilayat nniḍen n tmurt. Umbeɛd xebbren dihna tidukliwin akk tesquma n tudrin akk d ikumersiyen yebɣan ad xedmen un point de vente akkagi, ad ttaṣlen, ad d-rzun, ad d-rzun s lkaci, s tunnat, ad d-awin lkaci, s teqbaylit, voilà. Donc, ad t-id-awin, ad d-rzun ar le comptable n la JSK, anda dinna ad sen-ifek un quota de billets ara zzenzen, bien sûr, u ad ɛiwnen la JSK ɣef wayakini. U nnan-d diɣenni ad yili un point de vente en permanence di le siège n la JSK. Donc, wid yebɣan ad aɣen les tickets-akini tagmat tiwizi, voilà, twalam d acu ilaq ad t-xedmen bac ad d-ikkin, umbeɛd la tombola, tella la tombola ass n 23, akka d-tettwalim dakini, ass n 23 tella la tombola yakini, nehḍer-d déjà fell-as, il y a cinq packs VIP, llan wid ara yeddun ama ad walin la finale dakini, mačči la finale, la demi-finale retour dakini, u diɣenni llan wid ara yerzun alamma d ad ɛiwden une autre tombola, ma tqualifier la JSK ɣer la finale. D wakini, donc, i bɣiɣ ad as-id-nawi, d waki d isallen i d-yeffɣen ass-akini sɣur la JSK. Akken teẓram diɣenni, donc, diɣenni yella décalage n temlilit n la JSK akked Lwidad n Tlemsan, demi-finale. Finalement, ad tturaren ɣef 5 d uzgen, u diɣenni ass n 9 juin, mačči ass n 8 juin. Voilà, donc ass n larebɛa ara uraren timlilit akini. Voilà, d wikini i d isallen essentiels i nebɣa ad ten-id-nawi ass-akini, l'information principale d takini, la LFP maintient la JSK Wydad Tlemsan à Tizi, ɛla ḥsab Mass Samir Leɛmari, yiwen uneɣmas uɣmis Liberté i d-yewwin ayakini. Ur neẓri ara tura bdant les réactions, ɛla kulli ḥal, sya u sya, ɣef temsalt akini. Balak ad nfak akka ɣef la JSK s yiwen un commentaire i nwala yesseḍsa cwiya, yeɛna surtout Ṭumbal. Ṭumbal. Hata d acu i d-yekteb yiwen di Facebook, yenna-ak: ṭṭalabeɣ i l'administration n la JSK akken ad txiḍ les maillots akked le short, pour éviter les cartons jaunes. Akken teẓram, Ṭumbal yekkes tricot-ines, yekkes le maillot-ines. Donc, c'est un avertissement. Donc, pour éviter, yenna-ak, amer ad ten-xiḍen, ad ten-sduklen, ad yeddukel, ur yettizmir ara yiwen ad yekkes le tricot-ines. Voilà. Donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi kan, bɣiɣ ad d-qeɛdeɣ dakini yiwen, amek i s-qqaren, l'animation akini i d-nxeddem dakini, ẓriɣ arma d wakini, neɣ d wa, d wakini, waqila d wakini, voilà, voilà, d waki waqila. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ad nkemmel deg isallen-nneɣ, balak ad nɛeddi ɣer la revue de presse, d acu i d-yellan ass-akini deg iɣmisen, ma tebɣam ad d-nwali d acu i d-nnan iǧurnanen ass-akini. Ad nebdu s Le Buteur. Le Buteur, anda à la une, akka d-tettwalim dakini, yenna-d belli Crif Mellal ixebber-d belli la JSK ad turar ula d la Coupe de la Ligue. Donc la Coupe de la Ligue, la Coupe de la CAF, u mahat le podium, pourquoi pas. I tama-s, Ɛebdeslam diɣenni yenna-d: nous irons jusqu'au bout dans les trois compétitions. Donc voilà d acu i d-yewwi Le Buteur à la une ass-akini ɣef la JSK. Ma tebɣam ad nwali un peu plus de détails dakini, Ɛebdeslam: nous avons demandé à jouer au 5 juillet, nous attendons une réponse. Meɛna, ɛla ḥsab akka i d-yeffeɣ usali-agi n Mass Samir Leɛmari, imahat la LFP ur teqbil ara ccɣel-akini. Est-ce que amek ara teḍru tura? Est-ce que il y a un recours? Est-ce que obligé? Est-ce que akka? Est-ce que akka? Ur neẓri ara. Bla ccek ad nerju azekka bac ad d-ibin amek ara teddu temsalt. Dakini dima Le Buteur, Ɛebdeslam: jouer la demi-finale de la Coupe de la Ligue au 5 juillet est très intéressant avant Coton Sport. Bien sûr, c'est très intéressant, très intéressant, bien sûr, mais dommage, ma yella ur teqbil ara la LFP, ur tezmireḍ ad txedmeḍ walu. Dakini wwin diɣenni ɣef Ṭubal, ɣef Ṭubal, xas akken yekkes amayu-ines, meɛna wwin-d fell-as dakini: un joker de luxe nommé Al Ṭubal. Voilà d acu i d-wwin ass-akini Le Buteur. Di tama-s, di Derby, yiwen uǧurnan mi qqaren Derby, ur ẓriɣ ara, wwiɣ-t-id acḥal d abrid, hedreɣ-d fell-as. Akka d-tettwalim dakini: il veut la Coupe de la Ligue, Mellal sur un nuage. Donc yebɣa Crif Mellal ad yerbeḥ la Coupe de la Ligue. Est-ce que c'est possible neɣ xaṭi? Ur neẓri ara tura ad d-ibin amek. Voilà, d waki i d-yewwi ass-akini, donc Derby, uǧurnan-akini umi qqaren Derby. Donc l'ambition, elle est forte i la JSK bac ad awin aseggas-akini, ad awin un titre neɣ sin neɣ imahat tlata merra. Di tama nniḍen, Derby yewwi-d ɣef terbaɛt taɣelnawt, anda akka d-tettwalim dakini, yenna-d: Algérie-Mali, ce soir à 20h45, tura yebda lmatch, tura qrib yebda la mi-temps, qrib la mi-temps. Test sérieux en attendant la Tunisie. Voilà d acu i d-yewwi Derby ass-akini ɣef terbaɛt taɣelnawt. Tirebbuyaɛ nniḍen, yeffeɣ-d ass-akini un communiqué n Lmuludya n Lezzayer, anda yesla, donc tella-d une réunion deg uxxam n le doyen, i s-qqaren Lmuludya n Lezzayer, la SSPA, le doyen, Mouloudia d'Alger, bac ad slen, bac ad walin tamsalt n rebɛa n yimyuraren n Lmuludya n Lezzayer, donc Miloud Rabiaï, Walid Alati, Bilal Ben Saha akked Tewfiq Ɛeddadi. Hedren ɣef temsalt-akini, donc nnan-d belli wesxen l'image n Lmuludya n Lezzayer, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan di yiwen le communiqué, ad wen-t-id-nesɛeddi akka ciṭuḥ, ad twalim, ad t-id-teɣrem. D acu, mbeɛd xedmen des mesures, suspension des entraînements, des compétitions officielles avec le MCA, équipe senior, les athlètes akini jusqu'à la fin de la saison. Ad ten-ḥebsen, ur ttentraînen, ur tturaren. Donc nnan dernière suspension, ma tebɣam ad d-twalim d acu les décisions i sen-fkan akka dakini suspension des entraînements et des compétitions officielles avec le MCA, équipe senior de l'athlète Toufik Haddadi pour une durée de 6 mois, 6 cchur. Réintégration des quatre joueurs en équipe réserve pour la garantie de leur droit aux entraînements. Rétrogression. Bon. Le verbe, enfin, le mot-agi ur ssineɣ ara, hein. Rétrograder, est-ce que rétrogression, oui, c'est ça. Donc, umbeɛd, retenue sur salaire de 3 mois pour les quatre athlètes sus-désignés. Dommages et intérêts, ad sen-kksen 3 mois de salaire, mais en même temps, ad sen-xedmen dommages et intérêts de 2 millions de dinars i tlata imezwura, Rebbaɛi, Ɛellaṭi akked Ben Saḥa. Di tama-s, voilà, di tama-s wayeḍ, amek i s-qqaren, Ɛeddadi, netta ad tt-ixelleṣ kter n wayakini. Donc, akka tettwalim dakini, dommages et intérêts 3 millions de dinars, 300 melyun, pour Toufik Haddadi, pour le grave préjudice causé à l'image et aux valeurs du Mouloudia Club d'Alger. Possibilité d'introduire un recours devant la commission habilitée dans un délai de 8 jours. Zemren ad xedmen un recours, ad rzun ɣer la commission de recours n Muludya n Lezzayer. Bon, mbeɛd nutni, bien sûr, zemren ad cetkin anda nniḍen, muqbilen ccreɛ akkenni, zemren ad ruḥen ɣer le TAS, zemren ad ruḥen alamma d la FIFA, ma yella ḥussen d lḥeqq-nsen, ur ilaq ara ad ten-xeṭṭin ɣef wayakini. Akken teẓram, ffɣent-d ttṣawer anda d-ikkan yiwen n leqdic, semmi leqdic, dans une boîte de nuit, waqila di Wehran. Voilà, ɣef wayakini, if-iten xeṭṭan, s xedmen akkagi i d-wwin ɣef temsalt-akini. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nawi isallen nniḍen. Mazal llan kra isallen nniḍen, même société, i tudrin, ce qui se passe akkit. Nekkni, akken teẓram, nettawi-d kullec. D takini i d la force n l'émission-nneɣ, d la force n wid diɣenni i d-ittekkin yid-neɣ. Ur tettut ara, xeddmut les likes, llan kra ttruḥun d rien que bac ad xedmen dislike, wa ad walin ɛla kulli ḥal ad semḥessen, wa ad xedmen dislike. Donc xedmut les likes, ur ten-ttaǧǧawet ara ad ɣeḍlen l'émission bac ad d-tbin daymen gar les meilleures émissions. Twalam, nekkni déjà sur le plan technique nɣelb-iten akkit, kra n wid ixeddmen les lives, wa f uqerruy, pa, nekkni grâce i Fuad, ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Fuad, temmleḍ-aɣ anat, neslek, nxeddem lxedma d tazedgant, nxeddem une vraie chaîne de télévision, presque, sur le plan technique, c'est réussi, inchallah ad nkemmel akkagi. Donc, xedmet les likes bac ad d-tbin dima la chaîne-nneɣ, ad tettdafɛem akken i nettdafaɛ, aql-aɣ ula d nekkni dakini. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, mazal llan isallen ara d-nawi ɣef tudrin, ɣef wayen d-iḍerrun akk sya u sya. Qqimet-d yid-neɣ, yella d acu ara twalim. D ṣṣeḥ, walaɣ dihina Ɛadel Ben Aǧawad yenna-d, Lɛeslama-k tamezwarut, kečči akked Qasi i d-yewwin awal dihin di le Top Chat, drus yid-neɣ ass-akini, mi ilaq ad tt-nexdem, xaṭer ad walin wiyiḍ mbeɛd, c'est vrai, tella l'équipe nationale yetturaren tura, mi nekkni ilaq ad nexdem le direct akkagi ɣef 9, umbeɛd llan wid ara d-ikecmen ad walin d acu i d-newwi, d acu i l'essentiel d-newwi isallen-nneɣ, ur ten-nettaǧǧa ara kan akka, nhegga-d kullec bac ad d-nawi ɣef wayakini. Donc tella l'équipe nationale, c'est normal ad inqes, ad tenqes l'audience, voilà, normal, nekkni normal. Tura nɛeddi ar isallen i d-ḥawceɣ akkagi, i d-yeffɣen di internet, tamezwarut d tteswira-yakini n At Kufi, taddart At Kufi di Buɣni, anda xeddmen un volontariat acḥal n wussan-ayakini tura, bac ad ssiwḍen aman ɣef teɣzi n 7 ikilumitren deg yiwet n teɛwint iwumi qqaren Tinzer. 8 yyam-ayakini tura i nutni d leqdic, wwin-d les tuyaux, wwin-d iqudas, wwin-d kullec, heggan-t-id. Mazal-asen 2 les kilomètres bac ad ssiwḍen, ɛla ḥsab lexbar i d-yeffɣen ass-akini, mazal-asen 2 les kilomètres bac ad faken asenfar-akini, ad ssiwḍen aman, ad sɛun aman, ur ttilin ara kan dépendants anda d-tawi l'ADE, aṭas n tudrin i nessen sɛant aman, d tiɛwinin, jemɛen tiɛwinin, wwin-t-id ar taddart. D'ailleurs ur ttxelliṣen ara, neɣ ma ttxelliṣen au moins d taddart ara d-ijemɛen idrimen-nni, ad tɛiwed ad texdem, ad sxedmen tadrimt-nni ɣef taddart pour améliorer l'environnement, pour améliorer aṭas n leḥwayeǧ. Donc At Kufi, akka d-tettwalim tteswira-yakini d lɛali-tt win ara tt-iwalin. Ad nettkemmil tikkelt-akini, yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur tudrin iwumi qqaren le pôle est de Iɛekkuren. Wid ara d-yawin abrid Iɛekkuren azekka, ḥadrut, il vaut mieux ad txeẓrem amek, xaṭer yezmer lḥal ad yeɣleq ubrid, ad yeɣleq ubrid azekka, imi tudrin akini, donc, ccetkayent bac ad reglin, ladɣa agudruni n les chemins communaux di Tinsawin akked Aɛwana, mazal ur d-yelli ara wayakini, d ayen i ten-yeǧǧan décidin-d, nnan-ak, ndécidi-d ad nexdem la fermeture de la route nationale azekka, numéro 12, akka d-tettwalim d akini, avis aux usagers. Donc, ḥadrut, mulac ad teblukim, ad d-tawḍem ar dinna, ad teblukim. Il vaut mieux, qqaren, un homme averti vaut deux, akkagi. Voilà. Donc, ḥadrut, azekka, yezmer lḥal ad yeɣleq ubrid akini. Akka tettwalim d akini, xemsa tudrin i yestenyan le communiqué akini, bac ad d-ḥedren lɣaci, ad sen-inin ḥadrut, nekkni ad nexdem l'action akini, bac ad asen-slen yimḍebbren, ad rzun ar dinna, ad frun tamsalt akini. Ad nettkemmil, balak ad d-nesmekti i tikkelt nniḍen, Ḥamiduc yewwḍen leɛfu Rebbi 19 iseggasen ayakini tura. Iḍelli tella-d yiwet n tegnit usmekti-ines, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tella-d iḍelli di taddart-is, tella-d yiwet n tegnit n usmekti akked uṭreḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is, wa d kunwi ṭreḥmut ɣef terwiḥt n Ḥamiduc, iɣennan taɣect-nni surtout ayen ayen, telḥa vraiment, c'est un tube, mačči ḥaca dagini, aṭas n tuɣac nniḍen i iɣenna, d tuɣac neɣ d tizlatin ifazen s waṭas. Di internet, ffɣent-d kra n ttṣawer, lḥant aṭas diɣenni, akka am takini, yiwet teqcict tamecṭuḥt, d taqcict tamecṭuḥt, ad tt-iḥrez Rebbi, akka ad tt-id-twalim dakini, tikad di lmaraṭun i d-yellan di Tigzirt, maraṭun igerdan, Tigzirt, akka ad tt-id-twalim dakini, texdem lmejhud-is bac ad tawi ayen at lmaraṭun akini, pourquoi pas. Donc, waṭas i tt-isupportin, i iferḥen yes, imi ara ten-id-twalim akka dakini, imi d-tɛedda, ttunkurajen-tt merra, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah ad d-teffeɣ c'est une grande sportive, pourquoi pas. Voilà. Ur nessin ara isem-is, ur d-yeffeɣ ara isem-is, malheureusement, c'est dommage, aṭas n wid i d-yettpartajin, ur ttqelliben ara ad ẓren amek isem-is, pour donner de la dimension, aṭas n wid ad d-ixdem la photo, ad tt-id-iceyyeɛ, ur teẓriḍ ara même pas anda teḍra. Ilaq un peu de rigueur, wid yettuqamen ad rren ddehn-nsen ar waya. Tura keččini teẓriḍ, teṭṭfeḍ-d la photo, tceyyɛeḍ-tt-id i internet, i Facebook, mais d acu-tt? Anwa amkan? Amek i teḍra? D acu i yellan? Ur ttarun ara, balak ur s-ttinin ara ad arun, mi ttaṭṭafen tizwal n ttṣawer lɛali icebḥen. Akka am takini diɣenni, yiwen ufriqi, d aqcic afriqi, c'est un réfugié dakini, réfugié unnat, ma nezmer ad t-id-nini, n ccedda yellan i tmurt-is, wagi qqaren-as Smaɛil, d netta waqila i irebḥen lmaraṭun i d-yellan di Tigzirt. Voilà, akka tettwalim. S la tenue n la JSK i yuzzel u yerbeḥ, atan taqsiṭ-is teqqel d lɛali-s. Llan wid yestkelfen yes waqila di Tigzirt, d lɛali. C'est une bonne chose. Surtout les associations, ilaq ad xedmen lmejhud. Diɣenni, les bienfaiteurs, ça ne coûte rien. En attendant, ad d-afen ttawil amek ara ffɣen, ad ruḥen ama ar l'Europe, neɣ ad uɣalen ar tmura-nsen. Ça ne coûte rien i kra n leɛbad ad investin iman-nsen di temsalt-akini, ad ɛiwnen akka arrac-agi imecṭaḥ, l'enfance msakit, imi ara ten-id-tafeḍ ṭṭalaben deg ubrid, llan wid yetɛelmen taqbaylit, am Smaɛil, nnan-ak ihedder taqbaylit, aṭas i ṭṭalaben dakini heddren taqbaylit. Nekk s yiman-iw steqsaɣ yiwen, ihedder s teqbaylit, ur yessin ara mliḥ taqbaylit, mais ihedder, issen kra n wawalen. Donc, voilà, takini tteswira diɣenni ara d-nuqem. Yeffeɣ-d diɣenni un communiqué, yiwen wulɣu sɣur, nekk s-qqaren la salle de lecture n Icerdiwen, Icerdiwen. Teffeɣ-d ass-akini di Facebook, anda d-txebber, akka d-tettwalim dakini, belli azekka ad tili une rencontre littéraire, une vente dédicace, azekka ɣef 10, donc, di la salle de lecture Icerdiwen, Icerdiwen. Donc, wa ad yili dinna Mass Imac et d'autres auteurs. Donc, il y aura une vente dédicace, wi bɣan, wi ḥemmlen ad ɣren ama d amezruy, ama d tamaziɣt, ama d aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin. Les auteurs, il n'y a pas meilleur. Dakini, ttuɣ kan taddart akini, anda akini i d-teffeɣ tteswira-yakini, yiwet taddart dakini di tmurt n Leqbayel, anda qqaren belli kul yiwen ilaq ad yawi aḍellaɛ-is, aḍellaɛ-is qqaren wina, bac akini ad sneqsen ayen yeɛnan wid yettawin sselɛa deg isaciyen. Ulac am iḍellaɛen zik, ttawin iḍellaɛen, ad tesdukleḍ lmakla, ayen ara d-taɣeḍ deg uḍellaɛ, ur tettḍeggireḍ ara les sachets, yernu tettɣima, même sselɛa tettɣima zeddiget akkin. Donc teffeɣ-d, ssurfet-iyi kan, ttuɣ anda anta taddart ideg i d-tella takini, ttuɣ-tt, j'ai pas noté, xaṭer ass-agi nniɣ-awen s lemɣawla kan i nexdem l'émission, nniɣ-as ad wen-tt-id-xedmeɣ, umbeɛd, bien sûr, ar zdat. Ad nuɣal ɣer leqdicat nniḍen. Azekka, bien sûr, ad nuɣal. Azekka, d slazekka surtout, ass n 9-yakini, ad yili, amek i s-qqaren, temlilit, ad yili temlilit, la demi-finale gar la JSK d Widad n Tlemsan. Ad uɣaleɣ ɣer Top Chat, walaɣ yekcem-d Ṣaleḥ, azul a Ṣaleḥ, tanemmirt-ik, lḥemdullah, aql-aɣ ça va, ṣṣeḥḥa, lḥemdullah, ad tt-isdum Rebbi fell-aneɣ, fell-awen, nettumɣur, mais on se maintient, on se maintient, llan wid mi ara ɣ-d-walin meqqrit, le vieux youtubeur, ayennat mazal le vieux youtubeur, atah dakini. Illa yiwen akken i qqaren-as Ṭemmina Karim, Ṭemmina Karim, iḥemmel ad d-yeɣli fell-aneɣ, anda iwɛa ad d-yewwet deg-neɣ, ad d-yewwet. Qqim kan d Ṭemmina a Karim, qqim, qqim kan. Ayen ur yettgalla, walaɣ ṣṣbeḥ akini yiwet la page Facebook n Muḥend Amalul, yuqem yettmenasi, ad yuẓa d acu ay yexdem. Atan vous êtes au courant belli ad ixdem kac ḥaǧa, Ṭemmina Karim i s-qqaren, ah bon, tura ad ifhem iman-is. Henni-yi ma tebɣiḍ ad k-henniɣ. Diɣenni tella la page-nni i ixedmen lmenker deg-neɣ, xedmen lmenker deg-neɣ, surfet-iyi, je suis désolé, ur zmireɣ ara ad ttuɣ. Kunwi, wid iḥemmlen, d wid d-heddreɣ tura akka, mbeɛd ad d-hedreɣ i widak-nni. Xedmen lmenker deg-neɣ, bɣan ad asen-ttuɣ kan akka facilement. Impossible, impossible. Bɣiɣ ad sen-iniɣ, ur ken-ttaǧǧaɣ ara, wellah, ad ken-ɛasseɣ, ad ken-ɛasseɣ, arma d asmi dayen ad ḥebseɣ complètement deg winna. Kul mi ara teccḍem, ketben-d ass-akini, ruḥu, ur ɣ-id-ttader, ur ken-id-ttadreɣ ara, skif i kunwi ad tzerɛem ayennat, lfitna, ad tzerɛem ccer, yir awal ɣef leɛbad, umbeɛd ad s-tiniḍ dayen, dayen, xlaṣ. Non, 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 mačči xlaṣ, mazal, mazal aql-aɣ dakini, ad twalim belli ad ken-ɛasseɣ, parce que kunwi, c'est des hypocrites, ad teqqimem d les hypocrites. Surfet-iyi wid i ɣ-iḥemmlen dakini, xedmet les likes, u nekki qrib ad fakeɣ tadwilt, voilà. D acu ara wen-id-iniɣ, ass-akini tella l'équipe nationale, donc tenqes l'audience, voilà, walaɣ déjà les likes yeqwan, 5, drus, hein. D acu ara wen-id-iniɣ, ini-as, balak ad tfakkeɣ s usefru-yakini. Neḥṣel di zzman iqerṣen, heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekni d lfahmin. Ɛewqen yergazen iḥedqen, deg ubrid wexxren, i lehwayec ad ɛeddin. Lehwayec ɛeddan tasɛen, nwan ad awḍen, nutni deg yir abrid ttezzin. Neḥṣel di zzman yegrareb, iɛum deg-s lekdeb, wi ɛeddan ad d-yini kra. Wi rsan tasebbaḍt teqleb, yenna-d lwaǧeb d taki i d la moda. Wi ṭṭfen di tjaddit, surfet-iyi, wi ṭṭfen di tjaddit yeṣɛeb, nnan-as yegrareb, amek ara yili uzekka? Voilà, malheureusement, akkagi i tteddunt temsal, aql-aɣ nessaweḍ yiwet lḥala anda wi ɛeddan ad inɛel wayeḍ, wi ɛeddan ad k-yerr d ulac, wi ɛeddan ad d-yerr. Llan kra uɣaren akk awalen kan, peut-être, ḥbek, wwet, yir awal, yir awal, yir awal. Ah, ur tezmirem ara ad thedrem kra awal lɛali. Au moins, ma tjujim leɛbad, ilaq ad txeẓrem, ad teẓrem aniwa, amek, d acu yeḍran. D acu ara d-nini? Nekkini wellah ma ttruɣ ɣef yiman-iw. Mi ara waliɣ de grands artistes neɣ tmurt n Leqbayel, d acu i sen-xedmen kra, qqareɣ-as d acu nekkini ara d-iniɣ ɣef yiman-iw. Xas yeɛni ula d nekkini sɛiɣ azal-iw, c'est normal ad dafɛeɣ ɣef uzal-iw. Acu kan waliɣ llan kra ttneɛɛilen Ṛebbi d Nnbi, ssawḍen Ṛebbi d Nnbi ad ttneɛɛilen, nwan yeshel kan akka. Acu d-mazal? Acu d-mazal leɛbad am wikini? D acu la culture, d acu les valeurs ara d-tawiḍ a leɛbad am wikini? Ticki des pages ad d-ketben des mots grossiers à l'égard de quelqu'un qui les critique pour avoir fait quelque chose. Acu d-mazal? Acu i d-mazal? D acu les valeurs i tettdafaɛem? Donc, voilà, je tiens à chaque fois ad d-tuɣaleɣ ɣef les sujets-akini, ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat. Tanemmirt akkit i wid i ɣ-d-yewwin awal lɛali dihin di le Top Shop. Tanemmirt-nwen akkit i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i ixedmen les likes. Ma d wiyiḍ, anef-asen. Tanemmirt-nwen.